Sai ballu, da chi in s'istadiale nois, in carrela 'e s'impresa, apo cumintzadu a esser giovinotto eo, dogni dominica balliamus al pubblicu, a sera, dogni dominica, no no falliat mai, su sera, Dae sa chimbinata, su sapadu faghiamus sa serenada, E sa dominica? Sa dominica fiamus ballende cudd'ala. Però in istadiale custu. In istadiale, in s'ierru no. Ma su carrasciale fit in ierru, No. Eh, su carrasciale Imbarare però, in carrela 'e s'impresa igue in istadiale, ma su nutzesu 'eniat. Ei, chi beniat furisteri puru a divertire, e allora, io dai ndi faleat pagu. E ite si ballaiat? E ballos, mazurca, polca, su ballu sardu, valzer, totu cantu custu. Modernas e sardas. Totu, bellu, eh. E cale sonaiat? Pedru Piana. Pedru Piana, poi bi fit Angheleddu Canau, nd'altziat Aurelio dae Pèrfugas, bi faleat Dominichinu dae Sèdini. Fisarmonica o sonetto sonaiat? Fisarmonica e fin cussas sonadoras in gamba fin. Chiterra nudda? E falean pro si divertire totu falean. Sa chiterra puru bi fit. Oh. Sonaiat cuddu poveru Frantziscu Piru, sonaiat sa chiterra faghiat ballu puru. Mazurca, polca, sonaiat. E cust'ala. E babbu Piana comente inue sonaiat in d'unu chizolu si poniat. Eh, lui si fit sempre in carrela sua igue no. E divertiat. Ma cando ballaiamus lu poniamus in mesu in d'una cadrea e dai chi dai. E sos tipos de sas cantones de sos ballos mi l'azis nadu. Però apo intesu eo mi nai chi in custa custas seradas de duminica in istadiale Cando si ballaiat su su sa dansa, su ballu sardu, Su passu, su ecco su passu, su ballu mannu. Comente initziaiat sa festa? In sas petzos sardas naramus. Sempre su ballu sardu cumintzaiat a primu. Su ballu mannu? Su passu, totu. Ah, passu si naraiat. Totu a manu a pare in giru comente già su ballu tundu. Ripiegadu, ripiegadu. Su ballu tundu. Ecco. Cussu fit, da poi. E lu ballaiant totu, mi nà. A su passu, intrende chi non nd'ischiat puru. Oh! Ca fit fatzile fit de fagher. Lu pesaian, no, a sa dansa tando partian totu chi non nd'ischiat. E imbaraian cussa chi cherian ballare. Solu. E ja chi nd'aiat meda chi cherian ballare. E cantu durante su passu cue, e fio sempre cantende. Cantende a sa sarda, pagu sonetto. In mesu, improvisende. Ballende e cantende. Ma improvisaiazis? Cantones imparadas, no. Ah, ecco. Sempre cantende a sa sarda e pagu sonetto. E cale, e cale cantaiat de Uzzi oltre a bois? Eo, de sole chi fit dogni duminica, sos tempos, de su carrasciale, dogni carrasciale. De sole, cantamus umpare. E ateros utzesos cale cantaiant? Nisciunu? Eh, quasi nisciunu, tando non ch'aiat nisciunu chi cantaiat de utzesos gasi, no, faghian su ballu a cantigu. Senti un po' in mia, su ballu a cantigu antigu, mi. Eh? E a bos l'ammentades? Pa tentare a bi si mi resci no. In sordina casi quindi. Unu dio candelinu acculzu a una funtana mi giamesit una jana lasciare su cadinu E chi fit de su 'ighinu e no potesi negare a nde bi la giuasciare cust'est pro s'anima mia Cust'est pro s'anima mia Ai baiana e fitiana cumandare la servia din din la di della la di di della la di della la di di della di della di della di della Custu ite si narat Minna? Custu no est dillu no? Ballu sardu est. Ballu sardu, a cantigu. Eh, a cantigu. Dillu, là, dillu a sa sarda. S'istoria fit cussa de tando, divertimentu. Puru de sole cantaiat de custu modu. Eh, no si faliat sempre ciappare a mie, no ciappare a Marragheddu de sole faliat naraiat issu. Tutto la serie ho fatto là chi eo, eo cussu donu l'aia eo, a cantare a chiterra. Però si po lamentare calc'atera io. Troppu m'est andada male, tota vida, ma cantadu chi apo sempre. Unu lanzu in dateri a binza sua m'at giuttu, dae fure malu fruttu nde lu cheria segare. Dilla dridella, dilla la dridella la dridella dridella, della dridella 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 dridella. Ogni duminica custu si faghiat in istadiale, quasi ogni duminica. E ogni duminica noi s'istadiale deviamus ballare sempre cun sa Carlessi Impresa. Solu igue, in piatta no. E ja l'ico No, in piatta. Unu feglia Babbu Pianu. A sa festa manna, cando b'aiat una festa, per esempiu, comente custa fache abrile, va, tando la faghiamus in piatta manna. Sa piatta manna, naramus, in Santa Rughe? B'aiat zente meda dae Isili, dae Bìfoli, dae Leiro, dae su pastoriu, dae ogni logu, totu fin in Bussi festende, fin ateros tempos tando. Comintzaiat sa porca, mazorca, il falzaru e totu custa ballocasia, no? Da poi dogni tanta ballada de custas su passu torra. Fit una moda propriu. Ma Buzzi, unu ballu sou aiat minna, o fit su ballu sardu su chi ballu sardu nois ballamus comente podiamus ballare totu, totu eh? No est chi Buzzi aiat unu ballu sou. No intende, no, proite insomma su ballu sardu est sempre ballu sardu, cosicché lu ballamus nois e lu ballan totu custos paeses più o meno chie chie fit mezus e chie fit peus ma Cando fit sa fisarmonica si cantat su sonetto puru ballende in su ballu mannu in su passu. Oh, cun custa matessi melodia, mi na', ca m'azis fatu 'ois, acumpagnaiat su sonetto. Si, su Maria, non nd'as intesu mai zente cantende a sonetto. Ei, ma ecco Zicchedda comente si faghiat inoghe. Ma si fit no. Su sonetto sonende come si Che sole cantende non sai che dormida. Sempre su sonetto matessi. Che sole cantende non sai che dormida. Cussu est sonetto. Ma custa non la ballaian no? Ello fiat ballende ma in su passu cussu si cantaiat, in su passu no, su passu chi como mi nd'ammento, fit unu passu, e nois lu ballaiamus, ballaiamus su caddoresu puru. Eh, ah paritzai. Eh. Quindi un'altra melodia. Altre melodias diversas si podiant cantare puru, Minna. No, is ballos no. Ballos, su chi pro ballare solu si cantaiat puru pro. Proat a mi cantare un'ateru dillu, ahiu. Su inzateri a binza sua m'at giutu, nai pure malu fruttu nde lu cheria segare, din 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 la din la B'andaiat a giuare cun sa podiola mia, daiat e fitiat cumandare la servia. Baiana e fitiana cumandare la servia, mi paret chi l'aia cantadu mi din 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 la ri din la ri de la Compare bazi fuende torrade miseripolta in sa muriga 'e s'oltra b'est su matzone furende ri din la ri de la la ri din de la la ri de la la ri din de la ri de la ri de la ri de la Dadu soe torradu e fata apo 'alentia sa muriga est sa mia b'est su matzone ingravadu de la li de la li de la la li de la la li di de la la li de la la li di de la li de la din de la li de la. Eh, andat bene. E chi sa canta ndi cantaiazis da poi, no Minna? Gesù Maria, totu su carrasciale, ello como eo non mi l'ammento totu, ma Vabbè, ma sa melodia fit sempre custa, Minna. Eo dae minoreddu fia appassionadu cun custu manannu 'e su cantu, eo totu sa cantone chi intendia ndi legia totu a memoria. Eh. Ma poi bos ammentaiazis. Sa tanta passione chi b'aia, no? Eh. E s'imparaia totu, totu, sa conca mia fit piena totu cantu pro contare is reis, mutetos, totu. Eh. E poi deo no m'est s'intentu chi eo dea iscire a cantare in palcu, m'ana proibidu e tando Mi nde so afutidu e non nd'apo pius. Ma cale chi b'at proibidu? Babbu 'ostru? Babbu. Non cheriat? No cheriat nachi dae solu mi imparet a bagassare. Bah! Oi oi. Vabbè, tando cantaiazis a cua. Ma che buttighinu? Cantare gasie cantaio sempre, in campagna, in sos buttighinos, a fagher serenade, fio sempre cantende, eo dae criadura. Isse non bos lu proibiat no? No, cussu no. Una 'olta Li piagheiat puru però a bos iscurtare a bois. In cussa 'inzeredda chi amus nois, no b'at una conchedda b'aiat, In su pàtiu? B'est Bidela. At fatu unu chertu 'e abba e no che semus intrados a intro. Ma b'est fizu, casi. Si. Dai m'istada cudd'ala apposta pro esse, no? Deo so intradu casi a intro sa conchedda, sa 'oghe, l'ischit, l'eco, no? At comintzadu a piangher, lagrimende, su lassannos, at comintzadu, chissà chi li piaghet cantende boghe. Ma cummossiu ses. Totu cussu non cheriat isse de. E a s'antiga fit. De andare in gara, nachi de solu imparat a bagassare. Ih, custu la cherio fatu. Cando apo cantadu in Peffugas a battordig'annos, bi fit Luiginu Cossu, Desole e poi Frimendinzu de Corte de Laerru, ma cussu fit su mastru 'e su cantu. Ma un'oghe bene simmetrizada, mi, no no faliat in logu. E sa notte in Peffugas, cando cantaio, pariat finendesi Peffugas sa codessa in manu. Da poi fit bidu torrare Pefu, cando falaiat Pefu, a totu Pefu est fata a mie, fata a su gruppu chi portaian a mie, a ue portaian a cantare. Ah beru mi, totu sa vida Pefu ca fit sempre appassionadu pro me.